dan. Evo, ja sam jako iznenađena bila kada sam ušla na vrata i toliko lica sam vidjela, neka lica poznajem, neka sam vidjela ovdje svaki dan, neka lica vidimo danas prvi put i drago mi što ćemo provesti jedno vrijeme zajedno proučavajući jednu važnu temu koja zapravo se dotiče svih nas. Govorit ćemo o stresu i o duševnom miru koje mi možemo da imamo u stresu kojem živimo. A prije toga podsjetila me Jasmina da ugasimo mobitel ako je moguće, zato da nas ne bi ometali u ovom zajedničkom proučavanju. Mobilni te telefoni da se sluša. Ako neko ima. Evo, mi ćemo početi sa našim proučavanjem. Zapravo stres. Stres je zapravo reakcija našeg tela na nešto izvana što nam se dogodi ili na naše misli. Stres ima dva izvora, ili izvana ili iz onoga kako mi mislimo i iz toga možemo proizvesti stres. I kako mi doživljamo stres? Ja želim da se vratimo na početak. A prvi put kada smo se mi rodili. Evo, ja ću vam kazati kako sam se ja rodila. Bilo je to kraj ljeta, ali bio hladan dan, jako hladan dan. I moja mama leži u bolnici pokrivena dekama. I ona mene rodila, a ja šutim. Ja sam bila plava i šutim i ništa i mama se počela, zašto ona šutim? Vidite da ja pričam tako, nisam ja baš da šutim, ali kad sam se rodila sam šutila. Meni je bilo zima, ja se smrzila jer kako mi je bilo hladno, ja sam šutila. I moja mama šta je? I dođe doktor, lupi. I onda sam počela da plačem jako i da vičem. I eto tako sam ja počela svoj život sa stresom. Sam dobila batine, plakala. I kad sam se rodila sam doživjela stres. A možda vi niste tako plakali kada ste se rodili i niste dobili batine, ali ipak ste promijenili ono lepo mjesto gdje tamo u vodi, sve tako lagano i super i onda izađeš van i počneš da živiš na ovom svetu i onda problemi i tako. Ali kad se rodimo već je stres. Onda kad malo porastemo pa napravimo nešto loše, možda razbijemo prozor i onda treba reći mami, onda kod dete već imaš stres, kako ćeš kazati mami, kako ću dobiti batine ili tako. Ili kad, na primjer, vozimo biciklo još dok smo mali pa padnemo i koljena zagulimo i plaćamo i boli, to je sve stres. Ja se sjećam, jednom prilikom smo mi se pripremali, bilo je to još u vrijeme rata, zato što moja mama je htjela nas odvesti na more, zato što je zona u kojoj smo mi živjeli bila isto tako bombardovana i bila opasnost. I onda ona nas sprema da idemo brzo na more. A ja šta sam ja znala šta je rat i tako. Ja sam mislila samo na biciklu. I još sam imala neku dugu torbu tako što se vuče po zemlji. A neću ja voziti bicikl po travi tamo, nego baš na onom uskom dijelu gdje je beton, a tu dole kamenje, ovdje. Tako ja ću tamo. Mama kaže nemoj, pašćeš, nemoj sa torbom, nemoj. A ja uporno idem na to i pala s bicikla, dobila čorbu i kad sam bila na moru me cijelo vrijeme peklo, zato što peče kad imaš čorbu. Ali stres, doživiš stres, padneš s bicikla. A onda kad učimo plivati, opet ću kazati jedan primjer iz mog života, bio je stres. Eto tako, ja sam htjela plivati, ali došli dan kad moraš plivati bez šlaučića. Moraš plivati sam. Ja tako, ili skočiti u vodu. Jednog dana, moj tata tako već mu malo dosadilo da ja tako neću, ako mi ne da šlaučiće. I ništa, on me uzeo u ruke, zaletio se, skočio, ja ušla u vodu, preživjela, nagutala se vode, izašla van, plakala. Bio stres, ali sam učela plivati. A onda kad porastemo pa pišemo neki test u školi ili na studiju, kad treba pisati test ili kad upisujemo studij, to je stresno. I kad se trebamo prilagoditi nekim novim uvjetima ili okolnostima, na primjer, pogotovo koji su nam nepoznati. Kada mijenjamo nešto i onda ne znamo tačno
kako će to biti, to nam sve već unaprijed stvara stres. Jedna od stvari koji ljudi je kada se sele. Oni doživljavaju stres, zato što možda se sele u novu sredinu, možda ne znam kako će se ponovno organizirati, sve to prilagodba. Kao ne biljke, kad ih presliš na jedno mjesto, od jednog ili što su bili, pa malo pate. To su neke stvari koje mi ne možemo izbjeći, neke situacije u životu kojima doživljavamo stres. I kad nešto organizujemo, bilo jednostavno predavanje što malo bude stres, tako vreme ide, mora biti spremno, pa malo stres, tako ne može se izbjeći. Ili vi da stignete na vreme pa gledate, vozite, pa tako. A venčanje da ne pričam. To je stres. Ja sam do sada sudjelovala na venčanjima malo, tako me zove nešto ponekad da sviram. Ja kao muzičar sam imala dovoljno stresa. Kamo oni tamo sa ceremonijama, pa prvo mora ući ovaj, pa mora ući ovaj, pa ovo cviče, zašto nije tu, zašto nije tamo, samo stres. Ili kad nas zove šef na razgovor, taj stres počne još prije nego što si mu vidio lice, tako. Kad se razbolimo nekom ozbiljnom bolesti, i onda je stres. Ili kad nam neko dragi umre, to su neka stanja koje neki ljudi ne mogu da prežu lako, a neki ne prežu. Ja se sjećam nekih naših pacijenata koji nisu prežalili gubitak voljene osobe i nisu našli više sreću ni za šta, nikakav, kao da su izgubili cilj u životu i o depresiji koja može doći kao posljedica toga ja ću nešto govoriti u predavanju o depresiji. I stres dođe kad sve počne u životu da ide prema dole. Stres je kad mi patimo. I stres imamo pogotovo u nepredvidivim situacijama. Stvari koje ni u mašti nismo zamislili da će doći na nas i dođe odjednom i onda ne znaš šta da misliš, kako da se postaviš, kuda kreneš, kamo želiš da dođeš, ne znaš ništa. Ja ću kazati jedno što se mom bratu dogodilo, ali to je dok još bio malo dete. Vezano za ove nepredvidive situacije. Znači, mi smo, dok smo bili mali, moji roditelji su živjeli gore, na prvi kata dole su živjeli baka i deda. I baka i deda su imali u podrum, šta vodi podrum, tako jedne stepenice, ovako kružne stepenice. Moj brat bio mali, on tako otišao kod bake i dede da se igra, a on volio jednu pesmu što je prije bila u Jugoslaviji, ona Opusti se i uživaj. I on peva Opusti se i uživaj, opusti se, uživaj i padne mi stepenice dole. Baš u tom trenutku. I to se nama ponekad događa. Mi imamo faze kada opustimo se i uživamo i onda dođe šok. I završi naš život. Sa stresom mi živimo. Neki ljudi traže još dodatno stres. Nije im dosta ovo stres što imaju u životu, pa traže dodatno. Pa idu i skaču padobranom. Zašto? Zato što oni su se navikli da im se adrenalin izluče u krv, pa im brže kuca srce. Dlanovi nam se znaju kada smo u stresu jer nam se adrenalin izluče, ali njima se sviđa to stanje adrenalina. A postoji i ovisnici o adrenalinu. Jednostavno postoji ljudi što vole stresne situacije. Međutim, ja vjerujem da vi niste tako. Vi želite da pobjegnete od ovog stresa što vam je dovoljan od života. Život je kao jedna barka na moru. Ima lepo vreme kada vidiš ta barka, ima vreme kada onako more nemirno, ali nekako plivaš, putaš sa barkom, a ima vreme kad je oluja. Kad ne znaš, kada te nosi tako i kada to su neke bitke koje možda su život ili smrt čak. I tko bi htio takav život? Svi mornari, svi koji putuju, oni hoće mirno more i tako oni kažu, kapitalno je mirno more. Oni kada idu na daleke distance, onda neka bude mirno more. I stari mornari još u staro vreme uvijek su imali neke bogove i tako nešto, da oni njih sačuvaju na moru i tako. I niko od nas ne želi da njegov život bude buran i da ima stalno tako. Niko to od nas ne želi. Međutim, činjenica je da mi nemamo vlast nad okolnostima. Pogotovo nad okolnostima koje mi ne možemo da utječemo. I to je jedna stvar koju mi trebamo prihvatiti. Ima
žive u stalnom stresu. Naprimjer, možda dosta ljudi živi tako što živi ok i onda dođe stres, pa onda opet se malo opuste pa dođe stres. Ali ima ljudi što žive u stalnom stresu. I to mogu biti neki njihovi nerešeni problemi koji se vuku godinama. Neke neispunjene želje, mogu biti konflikti s ljudima. To je nešto što se vuče godinama i to bude u tebi i ti nikad nemaš onu sreću, nemaš. Taj stres je stalno u tebi, kao neki plamen šta gori. Ili neki ljudi imaju stalni stres zato što takav posao rade, gdje jednostavno taj posao njih toliko iscrpi njihove mentalne snage, da oni ne mogu više da kontrolisaju svoju smirenost, ne mogu više biti smireni. I neki su ljudi preopterećeni, naprimjer, često puta to je problem kod majki i žena koje trebaju držati djecu, pogotovo ako imaju više djece, pod krovom, a isto tako i one rade i onda nakon svog posla dođu kući pa brzo peru, pa brzo kuvaju i tako i preopterećeni su. I oni su u stalnom jednom stresu i ja često sam tako bila u raznim familijama i vidjela kako ljudi žive, hrišćanske i nehrišćanske familije, ali često mi kažu žene koje tako žive da radi, onda još imaju i kuću, oni kažu, ja jednostavno nemam vremena. Ja bih tako htjela da budem kao ti, da ja putujem, ja tako učim, a ja nemam vremena, ja sam toliko opterećena i tako. A o tome kako da opstanemo u takvoj borbi života gdje smo jednostavno u jednom sistemu gdje ne znamo kako da izađemo i kako da budemo dobar upravitelj, o tome ću govoriti na tim predavanjima, neću se sada na tome zadržati. Samo jedan postoji problem kod tog stresa, ono mi ostavlja posljedice na našem tijelu. Svaki put kada mi se stresiramo, kada mi smo nešto nervozni, svaki put kada neka emocija u nama zavlada, uvijek se oslobađa neka kemijska supstanca. Ponekad se oslobađa i adrenalin kada imamo veliku količinu stresa. I onda to je jedan problem, zato što te kemijske supstance, one nisu dobre i tijelo njih mora nekako izbaciti van. I to opterećuje našu jetru, zato što jetra je organ koji se bavi toksinima u tijelu. Ona pokušava da ih nekako sredi, da ih nekako eliminira, da napravi nešto s njima. Međutim, kada ti svaki dan stalno imaš te toksine, zato što imaš probleme, onda se dogodi da jetra u jednom vremenu počne tako da oslabi, da je ona preopterećena i onda ona više ne može da se tim toksinima bavi koliko bi mogla i onda ti toksini tebe stavljaju u stanje nervoze. Pa postoje neki ljudi što su neprestano nervozni. I to jedan od razloga je moguće zato što njihova jetra jednostavno više ne može da izađe na kraj sa tim kemijskim supstancama. I onda neki kažu, on je takav po karakteru, on je nervozan. Možda nije on po karakteru, možda on ima nervoznu jetru. Zato što jetra ne može da izdrži, onda... I posljedice stresa su često i probavni problemi. Neki ljudi zaista od stresa, pogotovo žene imaju taj problem, one imaju želučane bolove. Pa onda od stresa može se dogoditi da se poremeti onaj kiselo-bazni odnos u našem probavnom traktu, onda dođe gastritis, ta kiselina pojede želučanu ovojnicu i onda imaš problema i sa želucem, na sve to. Generalno taj stres, kada ne znamo nekako da ga kontroliramo, on poremeti naše stanje organizma. I stres dovodi do mnogih bolesti, jedna od tih bolesti je isto tako rak. Neki pacijenti što su došli kod nas u sanatoriji, oni se nisu razbolili zato što nisu zdravo jeli, nego zato što su imali stresan život. I bila je jedna pacijentica kod nas koja je pokušala svašta nešto, svakakve neke terapije, bila je na puno mjesta prije nego što je došla do nas. I onda se dogodilo da ona dođe kod nas i još je htjela ostati 2 serije zaredom, ali kako ona? Imala jednu bolest, jednu specifičnu bolest na nozi, ali šta ona radila? Ona je
dok je vježbala, ona se trudi da vježba fizički, dok se znoji, hoda, radi, svašta nešto, a telefon u ruci. I ona ugovara svoje poslove što je ostavila tamo. Ona je bila tijelom prisutna u našem sanatoriju, ali njen je bio vezan za njen posao što je ona bila i ona se od tog nije odvezivala. I ona kaže, ja očekujem rezultate, ali je otišla razočarana, zato što nije imala rezultate kao što je željela, jer ona se stresirala iznutra, zašto ovo ne ide, zašto ovaj, pa onda pričala što radi onaj, što radi ovaj, loše misli imala, tako da ona je samo sebe svojim vlastitim mislima i problemima išla protiv svog zdravlja. I jednom prilikom sam se vozila, to je zapravo bilo sada, prije nego što ću doći u Makedoniju. Bio je jedan čovjek što je povezao mene, Marčelu i još jednu pacijenticu do Bukurešta, zato što naš sanatorij nije u Bukureštu. I taj šofer, on radi za jednu firmu, ima jako stresan život, on je kao tipa nešto menadžer koji mora za jednu cijelu zonu da odgovara po pitanju kako će se distribuirati mineralna voda. Jednoj firmi za mineralnu vodu radi. I mi tako pričamo putem i tako on kaže da ima decu i tako. On meni kaže, znaš što, kada sam ja došla tamo u taj sanatorij, ja s vremena na vrijeme dođem jer tamo dovezamo vodu i onda on kaže, meni to tako čudno tamo. Tišina, ja se osjećam tako čudno, jako čudno a pacijenti koji dođu kod nas, oni joj, ovdje tišina, konačno, nema televizora, nema ovoga, nema ono. A on kad duša njemu čudno. On kaže, ja ne mogu to zamisliti takav život. On je navikao da kod njega je stres stalno nešto, vozi automobil, pa mu trubi ovaj, on ima trubi, tako, onaj život u velikom gradu i organizacija i on svaki dan prođe po 200-300 km. On ne može drugačije. Ja sam sa njim pričala tako da on može da bude miran u tom poslu što on radi, da ima jedan smireni duh, ne mora on tako, ali on to nije mogao razumjeti. Nije mogao da shvati da možeš biti miran usred stresnog posla. I on kaže, on imao takvu sliku kao da biti miran, da to znači, lako, ja sve radim, pa tako. Sad nekako ne, biti miran znači biti aktivan, ali ne stresiraš se tako, slobodan si u srcu. Ali za njega je bilo čudno da dođe na mirno mjesto. On se navikao na stres. Ali taj stalni stres i nervoza, to nije normalno. On je kazao da nije normalna ova tišina u kojoj mi tamo živimo, da je to za njega, da je to van njegovog sveta, ali zapravo taj njegov svet nije normalan. Taj stalni stres i nervoza. Kao što sam kazala, stres je jedna neizbježna stvar. Ako mi već taj stres ne možemo izbjeći, onda probamo barem nešto kod nas promijeniti. Ono što mi možemo da učinimo je da zauzmemo ispravan stav prema stresu. Stres ne možemo izbjeći, ali mi možemo zauzeti ispravan stav. Stres je jedan oblik patnje. Za mene stres je isto kao što i patnja. I prvi korak da bi se mi mogli nositi sa stresom je da mi prihvatimo tu patnju. Ne samo situaciju, nego patnju. Generalno patnju, zato što patnja na nas može doći u raznim oblicima. Isus kaže, uzmite jarom moj na sebe i naučite se od mene, jer sam ja krotak i smiren u srcu i što će onda biti? Kaže, naći ćete pokoj dušama svojim. Znači da mi trebamo nešto da naučimo, nešto od njega, da uzmemo njegov jara, da se naučimo od njega. Zašto? Što trebamo naučiti? On je krotak i smiren u srcu i naći ćemo pokoj dušama svojim. Imam pitanje, kakvu sliku vi imate o tome kako Isus živio? Da li Isus živio jednim tako laganim životom i sve polagano i sve tako, nije puno radio ili nešto tako? Mi imamo izvještaj o njemu da on radi od jutra do mraka. Njemu su dolazili ljudi sa raznim slučajevima bolesti, to je jedna stvar. Druga stvar, imao je neprijatelji koji su ga stalno vrebali, koji su slali uhode da ga ispituju, bio je progonjen. Treća stvar, bio je progonjen od samog đavola.
koji je slao svoje demone da rade na ljudima da odbace Isusa. On je bio neprestano na napadu. Niko nije bio tako kušan kao on u svom životu. Pa ipak on je mogao da bude krotak i smiren u srcu i da ima pokoj u duši. I to je jedna stvar koja se uči. On kaže, naučite se od mene. On nije kazao da nađemo neku drugu metodu kako da nađemo mir u duši, osim ove. Naučite se od mene i uzmite jaram. Kako izgleda jaram? Da vam se sviđa ova slika? Iskreno, meni se nije sviđalo. Kad sam prvi put čula za jaram, jaram, ja nisam razumjela šta je jaram, zato što jaram je jedna stara reč, a ja sam rasla u tako malom gradiću, ja nisam vidjela jaram. Nisam znala šta je jaram, pa sam ja nisam prvo znala šta je jaram. Onda kad sam upisala i tražila jaram, kad sam vidjela šta je jaram. Ali ima jedna dobra stvar o ovom jaram. Prije nego što kažem dobru stvar, želimo objasniti kako on funkcionira. Znači, imamo dve životinje, to su ovdje vidite dva vola, i oni zajedno imaju jednu ovu letvu i svakome oko grla, to malo žulimo, imaš oko grla jaram, i onda na taj njihov jaram, na to se onda zavežu ona kola, tako, i onda oni vuku, a ne mora ni kola, može zavezati drva neka i svašta nešto. Oni uglavnom vuku. I da ti, kad ti to vučeš, ti možeš držati ovako glavu visoko, ali nakon nekog vremena pustiš dole i naučiš se vući jaram. Ali Isus je kazao, uzmite jaram moj na sebe i jako je sada dobra vest. Nisu dvoje. Ako sam ja ovaj bik ovdje, levo, zapravo vama je to desna, sam onaj, koji je ovaj drugi? Isus. Isus je... Tačno. Isus je onaj drugi. Zašto? Zato što Isus, on suosjeća s nama u patnjama. Veliku grešku rade mnoge crkve kad oni prikazuju Boga da on je daleko i da on samo je jedan vladar koji svu svoju vladinu temelji na pravdi i na kazni ako nisi dobar. Isus nije takav. On se osjeća s našim patnjama i on je u svemu bio kušan. Biblija kaže da on je sve to prošao ne radi njega. On nije trebao da bude pravedan ili da stekne vječni život. On je imao vječni život. Ali on je to sve prošao radi nas. Dakle, mi patimo, ali nismo sami. A postoji i ova opcija. Mi bi htjeli da možda on malo više vuče, a mi ništa da ne radimo. Znači da on pati, a mi ne. Ali to nije moguće. Vidite da on ne može da se pomakne ako se ne pomakne ni ja. Ali hvala Isusu što on ima strpljenja s nama i onda kad ja legnem tako, da se malo odmorim, da gledam šta ima okolo, tako, onda Isus sačeka. On sačeka da ja dođem sebi i da nastavim dalje put. A najgori oblik patnje nije kada imaš, na primjer, rak kostiju koji jako boli. To nije najgori oblik patnje. Najgori oblik patnje je kad ti patiš iznutra i nemaš mir usred svoje patnje. Na svetu postoje samo dvije opcije. Patiš i nemaš mir. I druga opcija je patiš i imaš mir. Svi ljudi pate. Svi ljudi imaju patnju u životu. Ali da li imaju mir? To je razlika. Možda ste vi očekivali da ću ja u ovom predavanju vama davati neke recepte kako da pobjegnemo od stresa, koje čajeve da pijemo, koje tretmane da radimo i kako da nađemo mir pobjegavši od stresa, međutim, to nije moguće. Ne možemo pobjeći od stresa. I mi patnju ne možemo potpuno izbjeći. I to je jedna stvar koju blago nama ako mi to prihvatimo. Zašto? Zašto ne možemo izbjeći od patnje? Zato što kad su Adam i Eva sagriješili, Bog je rekao jednu stvar i ta stvar se dogodila i to je istina. Pa onda reče Adamu, Bog, što si poslušao ženu i okusio s drveta s kog sam ti zabranio, rekavši da ne jedeš s njega? Zato što nisi poslušao, zemlja da je prokleta s tebe. S mukom ćeš se od nje hraniti do svog vijeka. Znači, zbog njegove neposlušnosti cijela zemlja je pala u prokletstvo. A prokletstvo znači da
je ušlo zlo. Da nema onog potpunog blagoslova ispunjenja. Ova zemlja je prokleta. To je činjenica. Ova zemlja po kojoj mi živimo, hodimo i koji su živjeli mnoštvo ljudi prije nas, ona je prokleta. I što više se umnožava zlo na zemlji, to se uvećava više prokletstvo. I mi vidimo posljedice u prirodi. Mi vidimo da zakoni prirode izlaze iz svojih granica. Ide sve prema gore. Kaže, sa mukom ćeš se od nje hraniti. Znači, patnju mi ne možemo izbjeći. Osim toga, Isus je kazao da knez ovog sveta je đavo. Kada je on kazao, je svoj posljednje bitke Isus, ide knez ovog sveta i u meni nema ništa. Isus je kazao, u meni nema ništa zato što ja nemam ništa sa njegovim zlom. Ali ipak ga je nazvao knezom ovog sveta. I ne samo to zlo što je izvan nas, nego to zlo kaže da svaki od nas ipak ima greh. Niko od nas nije savršen. Mi smo svi naslijedili greh i greh u našim genima. I to zlo koje je i u nama, ne samo izvan nas, isto nama stvara patnju. I što je zapravo taj greh? Greh je laž. Samo što je izvan Božjeg načina razmišljanja, izvan istine. To je greh. To je jedna laž. A poreklo laži, Isus kaže da đavo, on je krvnik ljudski od početka i ne stoji na istini. I kaže, nema istine u njemu. A ne možete zamisliti nekoga u kome nema istine. Svaki od nas ima nešto istine. Znači, svaki od nas nešto barem vidi ispravno, barem jedna stvar. A u njemu nema istine. To je nešto što on mrzi. Kao onaj zvuk, kao kad napravite, postoji jedna, to se zove, kao jedan zvuk koji odbija miševe. Jedna frekvencija koju ne možemo možda svi ljudi čuti, ali to je jedna frekvencija koja kada svira, kada ubaciš taj aparat, onda miševi kad nju čuju, ima to toliko smeta da beže. Tako je isto on, njemu toliko smeta istina, ne može da podnese istinu. I kad govori laž, svoje govori, jer je laža i otac laže. Sa njim je počela sva laž. Dok on nije počeo da smišlja svoje ideje o tome šta je ispravno, u svemiru se nije znalo ni za kakvu laž. Sve bilo u istini, u svjetlosti. Međutim, on je počeo da izmišlja sam od sebe takve laži, stvari koje nisu istinite, i on je prevario čovjeka i čovjek je počeo da sluša njega. Zašto onda patimo mi? Patimo zbog jednog lažava, zbog Sotone, koji je stvorio svoj sistem laži, krivih načina razmišljanja i naravno da je posljedica patnje, zato što ne postoji savršenstvo i mir u laži. To moramo shvatiti da na ovoj zemlji mi ne živimo u sistemu koji je istina. Knez ovog svijeta je đavo koji je otac laži, znači on ne voli istinu, on će učiniti sve što može da razvije sisteme koji odbijaju istinu i u takvom sistemu mi živimo. I možda neke stvari od tog sistema mi smo primili u svoj život, imamo neke laži u umu koje možda nismo svjesni. Njegov karakter je nezadovoljstvo, zato što kad je on bio izbačen s neba, nema više one sreće. On nema ni trunka sreće u njegu, on je nezadovoljan. I zato cijeli ovaj svet nikada nije iskusio istinsku sreću. Na ovom svijetu nema istinske sreće. Ovdje je jedno nezadovoljstvo. On je jedan očajni gubitnik, ali isto tako i gnevan. Njegov jedini cilj je sada, budući da on izgubljen, da on povuče što je moguće više ljudi sa sobom. I sistem koji on na ovoj svijetu razvio, možemo vidjeti kroz cijelu povijest razne sisteme. Počeši od, bili su kraljevstva, bili su sistemi u novije naše vrijeme, kapitalizam, komunizam, socijalizam, bili su sistemi kada je puk vladao, sve su ljudi probali i nijedan od tih sistema nije bio pravedan. Isto su bili tlačiteljski sistemi. Uvijek je neko bio oštećen. Nijedan sistem nije uspio da nam da mir. Da se sjetimo, dakle, dva izvora stresa su. Ovo lažu nama, neke misli ili način razmišljanja koje smo mi usvojili bez da smo možda svjesni, imamo laži iznad nas. I nikada nećemo imati istinski mir ako živimo laži. I to se odnosi ne samo kada imamo stres, nego i kada nam je sve dobro, da imamo mir. Mir je nešto što bi trebalo biti kao nešto nepromjenjivo.
bilo vani sunce, bilo vani oblaci ili oluja, da ja uvijek imam mir. I to je Božja želja za nas, da imamo uvijek mir. Međutim, ako živimo u laži, mi nećemo nikad imati mir. Zašto je došao Isus na ovu zemlju? Ovu zemlju koja je sistem laži. Isus je znao da mi nemamo nikakve šanse da izađemo iz tog sistema, da shvatimo što je istina. No, Pilat ga je pitao, dakle si ti car, jer on čuo da ga optužuju Jevreji, da on kaže da je on car. Isus mu govori, ti govoriš da sam ja car. Ja sam zato rođen i zato dođem na svet da svjedočim istinu. To je bila njegova misija. I svaki koji je od istine, sluša glas moj. Tada Isus govoriš onim Jevrejima koji mu verovaše. Ako vi ostanete na moj besedi, a što je Isus došao da svjedoči? Istinu. Znači, ako vi ostanete na istini koju sam vam kazao, zaista ćete biti učenici moji, poznaćete istinu i ovdje je ključ. Istina će nas izbaviti. Od čega će nas izbaviti istina? Da li će nas izbaviti od nekog tjelesnog ropstva? Mi znamo da su bili učenici koji su završili u zatvoru, na primjer Jovan Krstitelj. To je bio veran čovjek, on je završio svoj život u zatvoru, on je umro. Ali on je bio slobodan u svom srcu. Znači, kada on kaže da će nas istina izbaviti, znači da će nam ona izbaviti Kako onda izgleda savršeni život koji mi možemo već ovdje na zemlji voditi? Koji možemo ovdje dosegnuti na zemlji? Isto je patiš, ali i sad je velika razlika. Imaš mir u duši. To je život koji Isus nama kaže da na ovoj zemlji je onaj koji treba doseći. On nije kazao da savršeni život ovdje na zemlji je samo sreća bez patnje. Nikada nije, to nećete naći u Bibliji, da je to istinski život ovdje na zemlji. On je kazao da se naučimo od njega, da nosimo mi svoj jaram, da nosimo križ, da ga slijedimo i imat ćemo mir u duši. I savršeni život ne isključuje patnje. A kada je istina u tvom umu, onda je tebi sve jasno. Razumiješ ko si ti, razumiješ kamo želiš da dođeš, razumiješ zašto ovo svo zlo se događa. I to je kao jedna svjetlost u tami koju imaš. Ne bojiš se kad imaš istinu u umu i imaš snagu da podneseš što god da dođe. A o patnji i meri patnje onda više ne razmišljaš, zato što znaš da tvoj mir, bila patnja velika ili mala, neće se promijeniti. I onda više ne analiziraš zašto mi se ovo dogodilo, zašto ja sada tako puno patim, zašto ovo, zašto ono, zato što bila patnja velika ili mala, ti se ne mijenjaš. Tvoj mir i tvoja svjetlost koja je u tebi, to se ne mijenja, to je nešto tako čvrsto, to je jedan vječni element. Dakle, naš cilj je da mi dođemo do tačke u našem životu da mi prestanemo više analizirati svoje patnje. Već da se mi više koncentriramo na cilj, kamo želimo da dođemo. Ali ponekad će izlaz trajati nešto duže vremena. Da li se sjećate one tragedije pa se dobro završila, samo je dugo trajala. Kada su oni rudari bili zarobljeni u Čile od 68 dana pod zemljom. Bilo je to 33 rudara, oni su bili 68 dana, to je više od 2 mjeseca pod zemljom. Ja sam čitala tako šta su oni radili kad su izašli. Ima jedan slučaj čovjeka mu je bilo tako teško biti 68 dana dole, a nema cigare. I kaže da mediji su ga prozvali pušač. On je dobio nadimak od medija pušač. I ona kaže da je tražio da mu se pošalju neke cigare i tako, i slike njegove djece, ali cigare isto ne mu pošalju. I on, kad je izašao van, jedva je čekao da zapali cigare. Nije ništa naučio od 68 dana dole. A bilo je drugih primjera gdje su bili neki ljudi koji su, kad su izašli van, oni su se odmah pomolili Bogom i zahvalili. Bio jedan čovjek što je kazao, nemojte nas sada nešto, da smo mi nešto slavni, tako, mi smo i dalje rudari, ali ja sam vidio da bila je borba za mene između Boga i Sotone.
Ja sam to vidio. To rudari kažu, ljudi iz Čila. Ima i drugih izvještaja o tome. I sad, na ono pitanje, naš cilj je da mi ne analiziramo više svoju patnju, da se koncentriramo na cilj, ali ponekad ta patnja traje. Možete zamisliti šta to znači da budeš pod zemljom i da još si dolje i dani idu. I ljudi ti pokušavaju pomoć čak i svi znaju za tebe i tako, a ti još nisi siguran da li će taj evakuacijski plan da uspije ili će poginuti na putu dok izađe van. Oni su prošli to i tako je isto u našem životu. Neke patnje traju duže vremena, ali ne znači da nemaju izlaz. Pogotovo ako trebamo svoj život u Isusu, uvijek će biti izlaz. I ponekad Bog dozvoli da se mi zasjetimo nečega. Zato dođe patnja da se zasjetimo te stvari da ju više nikad ne poželimo. Da nikad više ne učiniš onaj pogrešni korak. Zato što Bog želi da mi nešto naučimo. On ne želi samo da nam da izlečenje ili da nam skrati patnju, a da mi nismo s toga ništa naučili. Evo, mogu vam kazati svoje iskustvo. Ja sam živjela 5 godina u Beču. Morala sam sama da zarađujem da preživim i često sam bila da nisam stvarno imala ništa. Zato što ja nisam tražila posao koji će mi donositi pare, nego sam tako kako je Bog otvorio put, radila sa ljudima, učila sam neku djecu muziku, pa neke ljudi sam tako brinula za neku djecu ili neku staru baku i tako. Međutim, taj život stresni u Beču i ono što me najviše patilo je što je toliko grad imao stvari koji su mene samo odvraćale od Boga, a ja to nisam voljela. Počeši samo sa reklamama koje... Počeši samo sa reklamama. Ti dođeš na jednu stanicu autobusku i tamo ti čekaš autobus i čekaš vlak, a onda reklama gotovo gola žena. Ja ne mogu to gledati. Onda dođem u vlak, sva djeca ujutro prvu stvar što uzmu kad idu vlakom, uzmu one novine što su tamo besplatne, otvore novine, na drugoj strani opet neke perverzne stvari, pa neke gluposti tamo pišu. To je samo ono što svaki dan vidiš. A kamo li tek kako se ljudi ponašaju, kakva lica imaju, kako ne vidiš na nikome da neko odražava onom sreću ili očini. Svi su nekako tako kao neki roboti. Onda gledaš samo zgrade, onda se ljudi hvale ovu zgradu, ja ovaj toranj je ovaj napravio, tako. I ništa te ne podsjeća na Boga, sve kao neka onaj ljudski ponos. I meni je to patilo. Ja sam se već počela nakon 2 godine moliti Bogu da on mene tamo makne. Zato što ja sam osjećala da to nije za mene. Ja sam krenula u Beč zato što upisala sam tamo muzičku akademiju, ali ja sam ovako razmišljala malo naivno, mogu kazati. Mislila sam, ja ako imam dobru diplomu, ja mogu svuda po svijetu putovati, ja mogu pomoći ljudima. Tako sam ja razmišljala. Mogu biti svuda misionar. Ali do dan danas ja nisam svoju diplomu iskoristila i u Beču sam naučila kako ne trebam svirati. A ja ću o muzici i zdravlju pričati u ponedjeljak. Moj život sad je nešto drugo. Kad sam ja završila svoj završni ispit, ja sam dan poslije toga već sa svojom predlagom otišla iz Beča i otišla u Rumuniju zato što tamo sam me poslala u taj sanatorij da radim. I moj život sad je nešto sasvim drugo. Ali kad sam ja došla iz tog Beča, iz te konfuzije i legla u krevet i ja čujem tamo zvoni zvonce od ovaca, pa krava muče, pa tamo neki konj se čuje i tako. Gdje sam ja? Što je to? Za mene je to bilo kao neki drugi svijet. I sada sam već više od 2 godine u tom sanatoriju i to je nebo i zemlja. Ja znam što znači biti u onom sistemu. I kad sam se bila vratila u Beč na jedno kratko vrijeme, ja sam osjećala više to nije moj sistem u kojem ja živim. Međutim, Bog je meni učinio da sam se ja zasjetila takvog života, trčanja za parama i za uspehom i ambicije, ne znam šta, da ja to više nikad ne poželim. Ja danas neću pare. Meni je dovoljno, ja znam da Bog vodi brigu. Ja mogu sa malo para da
obiđem cijeli svijet zato što sam vidjela da Bog brine da imaš sve što ti treba. Za pare stvarno mi ništa više u životu ne znači, ali Bog je te zove da se zasjetim. Da se zasjetim od svih svojih želja i ambicija što sam imala. I da sam patila u Beču, veliki dokazi što sam ja došla u taj sanatorij i moje zdravlje bilo na nuli. Jednom prilikom sam imala, u međuvremenu dok sam još putovala u Hrvatsku, dok sam još studirala u Beču, imala sam takvu tešku anemiju, zato što nisam se mogla ni hraniti ispravno, niti se organizovati nekako u životu, jer stalno bilo nešto, stalno ovo, da ja nisam mogla ni oprati tanjur što sam jela, samo sam spavala. Dobro, a kako sam se izvukla iz toga je druga priča. Ali, zasjetila sam se. Više tamo, nemojte mi spominjati. Naš problem često je što se mi previše mislimo i mučimo se umu bespotrebno. Jučer sam spomenula da razlog zašto sve u našem životu može da krene krivo je često u našim željama. Imamo neke želje koje nećemo napustiti nikako. Ili neke naše računanja. Ako ću ovo, onda će biti i ovo. Računamo mi, radimo neke planove, tako zacrtamo neke stvari koji nisu baš mudra. To je kao da uzmeš krivi matematički udžbenik koji te uči da je 3 plus 3 5. I ti ćeš tako vjerovati da je 3 plus 3 5. A stvarnost može biti nešto sasvim drugo. Najbolje pitati onoga koji stvari vidi od ozgo. Kao što sam kazala, kad letiš avionom, drugačije vidiš stvari, dole, sve ima svoj red, sve ima svoj oblik, nego kad si ti u onom polju i misliš da je polje okruglo, a nije, nego je pravokutno. I on vidi stvari od ozgo, vidi stvari puno bolje. Međutim, mi to sve znamo i ja sam sigurna da vi u to verujete, da Bog ipak sve stvari zna i tako ljudi kažu koji možda čak nisu ni religiozni i kažu Bog, on je sve mudar, sve zna, ima svu silu, tako, a neće tražiti savjet. Zašto mi nećemo tražiti savjet? Pa jedan od razloga je što nam nedostaje strpljenja da saslušamo. To je bio moj problem, kad sam bila mala. Ja sam uvijek htjela sve sama naučiti. Sama sam naučila čitati, sama naučila pisati, sama sam htjela zadaću. A onda jednom prilikom došla mama i kaže, a znaš što, ovo si malo ružno napisala. Kako sam se naljutila. Zato je mama pokazala da sam ružno. A kad je mama još morala kazati meni, ajde da ja tebi objasnim, ajde da ti mama objasnim. To je bilo za mene mučenje, zašto? Ja nisam imala strpljenja da saslušam. I to se nama događa i danas. Nama gori vatra. Gori. I mi hoćemo riješiti vatru brzo, davaj šta god ima da se ukasi vatra, a Isus stoji mirno. On se ne boji ni smrti, ni vatra, ni ništa. Jednom prilikom su na njega, on je sišao sa lađe i dođe tamo na jedno mjesto i idu 2 besna, što su bili demoni. I oni napadnu na narod i na Isusa, idu tako bijesni, curi im pena, a učenici se preplašili, nestali, nema ih nigdje. Iskako sakrili se, ko zna, možda im sa nekog žbunja ili ne znamo mi. Ali Isus, on je ostao smiren. On se nije bojao ničeg, nikoga ni ničega se nije bojao. Nama nedostaje strpljenje ponekad da saslušamo i hoćemo odmah riješiti, sad riješiti problem zato što boli. Ili nećemo tražiti savjet zato što mi već unaprijed imamo pretpostavke da će to Bog tako riješiti na taj način i to se nama baš ne sviđa i tražimo neki drugi put. Ali to možda ne mora biti tačno. Naprimjer, može biti da se meni čini da ako ja sada poslušam što mi Bog kaže da ću izgubiti nešto. Međutim, Bog nam uvijek da nešto bolje. Razumijete? I možda, ako mi imamo krive pretpostavke o tome da će Bog meni sve to uzeti, ja neću imati ništa, možda ja to samo izmišljam. Možda će Bog neće mi to uzeti. Možda će on meni baš na tom mjestu dati još više snage da ja to napravim. Tako da bi čuli savjet, moramo možda da prestanemo da unaprijed već nešto pretpostavljamo da će on to tako. Naše pretpostavke ne moraju biti onako kako Bog vidi stvari. A treći razlog može biti što mi jednostavno nemamo povjerenja. Nemamo povjerenja da Bog, nećemo mu dopustiti da on vodi stvari. Da će on nas izvesti na čvrsti stabilni put.
ne znam da li idete vi na planinarenje i tako, ali ja kada idem u planine, pogotovo planine koje ne poznam, volim da mene vodi osoba koja dobro poznaje planinu. I nekako nemam povjerenja u ljude koji nekako ćemo se snaći, nekako ćemo... Ne, a treba biti neki određeni put. I ponekad čak i ljudi koji su imali iskustva sa planinama, malo su pogrešili put. I naravno da onda svi koji su išli za tom osobom su isto skrenuli s puta. Međutim, Bog nije tako. On ne može da pogreši put. Razumijete? Nije on kao čovjek koji zna dobro da vozi i tako, a onda malo skrene sa puta. On tačno zna put i cilj kojim trebamo da dođemo i nema razloga da sumnjamo da on ne zna put. I još jedna stvar, što u Bibliji, a ne samo u Bibliji, ima i povijesnih ličnosti, iz povijesti možemo naučiti, postoji mnoštvo ljudi i svedoka koji su svoj život predali Bogu i koji su završili kao pobjednici. U Jevrejima postoji poglavlje 11. poglavlje gdje se opisuju heroji vjere, koji su svašta nešto vjerom uspjeli. Pa čak i ona, zamislite sada, ona 3 mladića koja su bila bačena u užarenu peć, da ti imaš takvu vjeru da ako ti se ne pokloniš caru, on kaže da će nas Bog izbaviti, a ako nas se ne izbavi, mi se nećemo pokloniti. Oni su imali takvu vjeru jer su oni znali da Bog postoji, da njegovi zakoni, to su večni zakoni. I oni nisu naravni za svoj život i tamo gori ta peć i usijala se mnogo puta više i oni njih baca, oni izađu van, ni odjećom ne miriše na dim. Imamo gomilu svjedoka, ništa oni nisu bili bolji nego mi. Oni su sve naučili. Imamo primjer i ljudi koji su pogriješili, popet im je Bog pomogao. Znači imamo gomilu svjedoka. I kaže, imajući oko sebe toliko gomilu svjedoka, ljudi što su svoj život predali Bogu, da odbacimo svako breme i greh koje je za nas privano i strpljenjem da trčimo u bitku koja nam je određena. Strpljenjem ne kaže da trčimo na plažu. Strpljenjem da trčimo u bitku koja nam je određena. I u toj trci ne te moraš gledati, jer ako trčiš i gledaš tako, kuda trčiš? Nego moraš gledati na načelnika vere i svršitelja Isusa, koji mjesto određene sebi radosti pretrpe krst, ne mareći za sramotu i sede s desne strane prestola Božjeg. Pomislite dakle na ono koji takvo protivljenje, on je najveće protivljenje, on je najveći ratnik, on je general, on je prvi, on je najsnažniji, najveći heroj, je Isus. Koji je takvo protivljenje protiv sebe od grešnika podneo, da ne oslabe duše vaše da on ne dotuži. I znate, ova bitka za preživljavanje, to je ništa u usporedbi sa bitkom kada ti počneš da se boriš za vječne stvari. Onda kada osjetiš ti da postoji jedna mnogo viša bitka od samo ove zemaljske, hoćeš imati para danas ili sutra, onda tek vidiš da tu je život i smrt pitanje. Onda zato kaže, trči u tu bitku, imaj cilj njega, zato što on je pobjedio. On je početak i završitelj naše vjere, ali on je onaj najveći heroj. Zašto i mi ne bi bili onda pobjednici? Što znači biti pobjednik? Pobjednik nije onaj što je najsnažniji, niti onaj što je najpametniji, nego pobjednik je onaj koji ostane u istini, koji ostane u svjetlosti i da nebo i zemlja padnu, on ostane u Bogu. To je pobjeda. Da kada ti se ne promijeniš, da se sve oko tebe menja, ti ostaneš u onim principima za koji smatraš da su istinni. I to je pobjeda. A kraj, ako ostaneš u dobrim principima u istini, je vječni život. Dakle, rješenje da mi od stresa ne bežimo. Znate, ovo se zove stres i duševni mir se zove predavanje, ali ja neću vama kazati stres baci, a ima samo duševni mir. Od stresa nemojte bežati, nego stupite u borbu. Ako na vas riče, lavi, tako neko se ljuti,
na vas, ovaj život je kao ričući lav na vas, a vi isto zarežete na njega. Nemojte se dati. Jer Isus je dao mnogo obećanja šta će biti s ovima koji pobjedi. U Otkrivenju 2. i 3. glavi piše koji pobjedi, on će dobiti ovo, koji pobjedi, on će dobiti ovo. Ajde da pročitamo. Obući u haljine bele, bit će pravednik. Neće izbrisati ime njegovo iz knjige života. Živjet će vječno. Priznat ću ime njegovo pred Ocem svojim i pred anđelima njegovim. Šta to znači da će on priznat tvoje ime? On će kazati im, sada ću uzeti nečije ime. Evo kazat ću, na primjer, Verka. Verka. To je Verka i ona će biti s nama zajedno na nebu. Ona je meni služila, bila mi je verna do kraja života. Ona je dostojna da uđe na ovo nebo, da bude sa nama. Zamisli da tvoje ime bude priznato, da tvoje ime uopće bude izgovoreno. Mi koji smo ništa, grešnici, ništa. Da moje ime bude priznato. Ona kaže, stup u crkvi Boga svog. Napisat ću na njemu ime Boga svog, ime Novog Jerusalima, grada Boga moj koji silazi s neba, i ime moje novo. Koji pobjedi daću mu čak i vlast, pogledajte ovo, da sedne sa mnom na prestolu mom, kao i ja što pobjedih i sjednog s Ocem svojim na prestolu njegovom. Vidite, Isus, on kada želi da mi postanemo pobjednice, to ne znači samo da mi dobijemo večni život i tamo na novoj zemlji da samo jedemo, radimo, budemo sretni, učimo. Večni život je nešto mnogo, mnogo više. Isus želi da nam on otkrije tajne svog sistema, svog upravljanja. On želi da nas učini isto tako njegovim suradnicima. Da mi zajedno s njim gradimo taj vječni sistem. To je mnogo veći plan koji Isus ima za nas. Ne samo da dobijemo vječni život, da budemo njegovi suradnici. Koji pobjedi nećemo navoditi drugu smrt. Nemojmo se bojati smrti. Nego mi tražimo onu pobjedu. Pobjedu da ostanemo u istini. Ali se ne bojimo od smrti. A ovdje on kaže druga smrt. Zašto? Zato što neki od vas znaju da postoji i druga smrt. To je ona vječna smrt koja nekako nisi uspio u ovom životu da izabereš Boga, nego si ipak izabrao ovaj drugi sistem, laži ili što god drugo. Ali nisi uspio da se pripremiš za onaj vječni sistem i nema za to druge šanse. Nego dolazi samo ona druga smrt. A to je da ćemo da izgorimo i neće nas više biti. Zato što Bog neće dozvoliti da vječno postoji jedan mjesto u univerzu gdje je patnja. Čak kaže jedan stih, kada se spominje za Lucifera i kaže i učinit ću da oganj izađe iz tebe i pretočiš se u prah i nećete više biti. I sam đavo će biti uništen. I pogledajte ovo lijepo običanje. Koji pobjedi daću mu kamen beo i na kamenu novo ime napisano, dok niko ne zna osim ono koji primi. Dobit ćemo novo ime koje niko neće znati osim nas samih. A to novo ime, možda ja grešim, ali ja to razumijem da će to ime biti vezano isto uz našu pobjedu. Zato što Jakov, na primjer, je dobio ime Izrael. Zašto? Kaže, zato što si se borio s Bogom i nadvladao si. I bilo mu je dano novo ime zbog iskustva koje je imao. Znači, svako od nas Bog neće zaboraviti u čemu se sastojala naša pobjeda ovdje na zemlji. Svako ima svoju bitku, ali možemo biti svi pobjednici. Znači, mnoštvo obećanja, mnogih drugih obećanja koje Isus je obećao onima koji će pobjede, koji će ostati u njegovoj istini. I pogledajte ovo. Apostol Pavle kaže u prvim Korinčanima, jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost. I ovo smrtno da se obuče u besmrtnost. A kad se ovo raspadljivo obuče u neraspadljivost i ovo smrtno u besmrtnost, onda će se zbiti ona reč što je napisana. Pobjeda, prožda smrt. Znate kako mi pobjedu možemo imati? Ne samo da pobjedimo sebe, nego da pobjedimo smrt. Pobjeda proždre smrt. Tako velika pobjeda može biti da je samo smrt. I onda će se čuti ove riječi. Gdje ti je smrt i žalac? Znači kada te ubode i onda umreš kao posljedica. A gdje ti je sada? Gdje ti je dakle pobjeda, smrt?
smrt je izgubila. Znači, možemo ti, tako, ako ostanemo u istini, istina će na kraju pobediti i mi s njom zajedno ćemo pobediti i smrt i imat ćemo večni život. Kakav će to biti dan? Kad pobjeda prožde smrt. I mi smo na to pozvani da tamo učestvujemo. Svaki od nas može da pobjedi. Dakle, naše misli, planovi, shvatanja nas dovedu često do tačke da krivo organiziramo i upravljamo svojim životom. Moj prijatelj, zapravo nije mi on to pričao, jer bi ga bilo malo sram kazati tako, ali njegov tata mi je pričao. Kaže, kad se vozim sa svojim sinom, ja sam njemu uvijek govorio, nemoj se zalijepiti za mašinu, za auto što je ispred tebe. Nemoj se zalijepiti za njega, daj odstojanje, malo ako on zakoči ti odeš njega. Ali ovom dečku uvijek idu tako misli, tako on se tako i žuri se, pa se zalijepi za ovaj auto ispred njega. I on njemu kaže, nemoj. On kaže, tata, ja sada vozim. Ti kada budeš vozila, ti onda tako. Ali ja sada vozim. Onda, tvoj ustav. Kratko vrijeme nakon toga, ovaj doživi nesreću. Tako, kako je doživio nesreću, šta mislite? Baš na ono što mu tata kazao ne. Ovaj zakočio, ovaj udario i onda on zove, tata, imaš para da plati za popraviti. I mi isto tako volimo, kada upravljamo našim životom, mislimo, nije to problem i tako idemo, vozimo tako kao što smo naučili i mislimo neće biti ništa, ali okolnosti izvana, što nisu baš povoljne. Dakle, jedan smo udžbenik već spomenuli u prijašnjim predavanjima. Treba nam dobri matematički udžbenik, kako mi kalkulišemo stvari, kako ih vidimo, plus, sada dodajemo jedan drugi udžbenik, kako se upravlja, jedan udžbenik upravlja našim životom. I nije krivac uvijek okolnosti, nemojte uvijek kazati krivo je ova stvar, kako mene ili ova okolnost. Često mi sami svojim idejama se stvaramo stres, ali ako imamo mir u mislima, oko tebe može biti i oluja, a ti imaš mir. I mi se brinemo za svoj život i stalo nam je do njega da ga držimo pod kontrolom. Svaki od nas. Ipak moramo priznati, svakome je stalo ipak nekako do njegovog života da nekako drži pod kontrolom. A neki su u tome da drži svoj život pod kontrolom toliko uporni do same smrti. Jedan slučaj jedne gospođe koja je došla, ona je bila adventistkinja čak. Ona je cijeli život bila je samohrana majka i ima sina jednog. Ona je cijeli život sa velikom upornošću i sa velikim trudom i radom uvijek uspjela da postigne što želi. Bila je borac, kako se rijetko sreće, takva jedna upornost. I ona radila i omogućila sinu da studira medicinu, završio medicinu, postao doktor, dobio unuka i ona se razboli na rak. Razboljela se na rak i to je jedan takav rak koji je tako brzo progresirao da ona šta god je probala nije joj išla na bolje. I ona je došla na sanatorij u krajnjoj fazi, već kad imala metastaze, kad imala teške bolove. Ja nisam u životu vidjela osobu koja ima tako izraženu patnju na licu. To je bila prva osoba koju sam ja u životu vidjela da te jednostavno patnja jede. I ja sam s njom bila u sobi i ona ovako govorila, kamo da idem. Čak je spomenula svoju mamu, kamo da idem mamu, kamo da idem tako. Šta ona htjela ti me kazati? Kamo da idem da ja sebi nađem lijek? Kamo da idem da ja sebi nađem utih u toj patnji? Ja sam njoj kazala, nemojte ići nikuda. Gospod je ovdje. On je ovdje, on je pored vas. I ja sam nju mazila tako po glavi, ona je zaspala. I ja sam otišla u sobu, ja sam se molila Bogu. Zato što ja volim pomoći ljudima psihički, ja ne mogu njima pomoći fizički, budući da ja i da sam medicinar u takvom stanju, ni doktori više ne znaju što da naprave osobi. I ja sam se molila Bogu kako da njoj pomognem, zato što ja sam vidjela da ona ima jednu psihičku patnju. U svoj toj njenoj fizičkoj patnji imala jednu psihičku patnju, ali ja nisam znala što je korijen toga. I ja sam se molila Bogu i on je meni pokazao njezin slučaj na jedan neobičan
svoj način. Ja sam to razumjela. Ja sam se vratila njoj i ja sam vidjela da će on da umre. I ja sam njoj kazala, nisam joj kazala da će da umre, ali sam joj kazala, znate što, vi sada koristite zadnje snage svog života, da onaj vaš život koji je kao pjesak što vam curi niz prste, da vi to zadržite. I vi se mučite i još uvijek imate nadu za to, ali sad je vrijeme da svoju zadnju snagu stavite u Božju ruku i da iskoristite da imate ovom povjerenju, vjeru vašu, u to da stavite zadnju vašu snagu. Ona je plakala, ali ona je razumjela to. Ona je morala da prihvati činjenicu da sva njezina volja koja je imala, hrabrost i odlučnost, nisu dovoljne kada dođeš na tačku smrti. I za nju je to bilo jako teško, da ona to prihvati. Međutim, ona je to prihvatila i ona se smirila. I tu patnju, to što ona grčevito pokušavala da nekako još ovaj život zadrži, a ono krizi, opet jesi. I ona je tu zadnju, ali ipak u zadnjem trenutku ona je shvatila i ona je uspjela da nekako još ono malo snage što je ostalo da učesti svoju vjeru i da prihvati da baš sad kad je ona trebala da uživa u plodovima svog rada, da se igra sa omračem, da ona mora da ode. Ona je otišla iz našeg sanatorija i nakon 2 tjedna mi smo dobili vijest da ona umrla. I ona je htjela držati svoj život pod kontrolom i imala je jako dobro je to uspijevala tijekom života. Ali dođe jedna tačka kad život je dan i život ti se uzima ponovno. I onda postoji blago onome koji u to vrijeme još može da posljednje snage usmjeri ka Bogu. I naš život na zemlji to nije život. To je jedna prolazna tačka. Jedna tačka koja prođe. On je sad i više nije. I to je jedna činjenica koju mi već generacijama možemo da promatramo. Čak i oni najveći ljudi koji su najveći ljudi u očima svijeta, koji su živjeli, koji ljudi slave, čije knjige se čitaju, ali oni su prošli, oni više nisu. Ovaj život nije večan. Ako nije ovaj život večan, zašto onda sve snage svog uma i tijela ja ulažem u ovaj život? Kada je to nešto što traje vječno? Na Galilejskom moru vraćamo se na stres i kako da budemo u stresu. I dogodi se u jedan dan, on, Isus, uđe s učenicima svojim u lađu i reče im da pređemo na one strane jezera. Ne hoćeš li? A kad iđeš u konji, on zaspao. I podiže se oluja na jezeru. I topljaku se. Da li ste ikada doživjeli kada se broj topi? Ja nisam, ali mogu samo u mašti da zamislim što znači kada te udara voda, stvari koje ne možeš držati pod kontrolom i topiš se. I beku u velikoj nevolji. I pristupiš i probudiš ga govoreći učitelju, izgibo smo. Na drugom mjestu kaže, učitelju, zar ne mari što ćemo da poginemo? A on ustade i šta on kazao? Jao, izgibo smo, baci vodu van, tako. Isus nikada se nije bojao. A on ustade i zapreti vetru i valovima. Jedna reč. I prestojoše i posta tišina. A njima reče, gdje je vera vaša? A oni se poplašiše i čuđahu se govoreći jedan drugom, ko je ovaj što i vetrovima i vodi zapovjede i slušaju? Za Isusa ni jedna oluja našeg života nije problem. Nije život onome što imaš. Nije život u toj tvojoj barci, u toj borbi na moru života, nego tko je s tobom u barci. O tome ovisi ko je s tobom, hoće li barka tvoja doći na dobro mjesto i hoće li uspjeti da preživi. Nitko od nas ne želi loš kraj. Svatko od nas želi da dođe na dobri kraj, da završimo svoje putovanje i svoj život na dobrom mjestu. Da, kako god da bilo more, ali ipak je veća ona radost kad si došla na onu tačku. I to najbolje znaju ljudi koji su mornari na velikim plovidbama. Oni krenu i oko njih samo voda dugo vremena, ali kad dođu na kopna, to je radost. Preživjeli su. Svašta se može dogoditi na moru. Mi još nismo stigli na našu zadnju tačku. Još uvijek putujemo. Ali imamo super vest.
I možemo da stavimo u brod jednog putnika koji zna put ka Dobrovinu. Jednog putnika koji kaže samo šuti ti vali. Ili kaže oluji tišina, zašto vičeš? Samo to je jedna investicija. Jer taj putnik nas nešto košta. Koliko nas košta? Jer je carstvo nebesko kao čovjek trgovac koji traži dobar biser. Pa kad nađe jedno mnogocjeno zrno bisera, otide i prodade sve što imaše i kupi. Isus je skup. Isus je skupi putnik u smislu što on traži, ne ono materijalno da mu sve, nego sve na što je naše srce vezano. To je to što Isus traži od nas. Da se mi u svom srcu oslobodimo. Naprimjer, ja kažem vama da meni pare ništa ne znače. Ja stvarno ne lažem. Zašto? Jer ja u svom srcu nisam vezana za njih. Da li ja još uvijek koristim pare? Koristim. Ali ja u srcu nisam vezana. Nego meni je Isus važniji nego pare. Ako izaberemo samo Isusa koji je svetlost i život, sve drugo će nam biti jasno da je to prolazno. Onda ćeš ti vidjeti ove stvari, nisu one baš tako kao što sam ja mislila. Ćeš da su to niža klasa. Nama ponekad nedostaje povjerenje, ali Bog je strpljiv. Bog je strpljiv, iako nije da imamo baš izgovora što nam nedostaje povjerenje da mu sve predamo, ali hvala mu što je strpljiv i što još radi s nama. A Isus im reče, i ovo upozorenje i za nas isto. Dok imamo svijetlost, dok on želi da u našem životu radi, još je malo vremena vidjelo s vama. Hodite dok vidjelo imate, da vas tama ne obuzme, jer ko hodi po tami ne zna kuda ide. Dok vidjelo imate, dok nekako vam je Bog blizu, tako blizu da samo da uđe u vaše srce, dok vidjelo imate, verujte vidjelo, da budete sinovi vidjelo. A on se naziva Bibliji knezom mira. Mi smo imali naslov ove teme stres i duševni mir. A Biblija kaže da je on knez mira. Primivši Isusa, mi dobijamo mir u punini. Stres nije problem. Problem je da li mi imamo stres, da li imamo mir usred stresa. To je tačka. I stres će uvijek biti i patnja. Možda si jednu patnju izbjegao, doći će patnja u drugom paketu. Doći će u trećem paketu, u četvrtom. I onda ćeš već kazati, ne mogu više. Umjesto da je rješenje samo, ok, naviknu sam na patnju, ali mir moj se ne mijenja. Dakle, trebamo više raditi na miru, nego u ovim pitanjima zašto ova patnja, zašto... Jer kad imaš mir u duši, dođe izlečenje. Sve više i više. Mir u duši, znači mir s Bogom. I tko nas može optužiti ako smo se mi pomirili s Bogom? Ako smo kazali, Bože, ja hoću da bude šti u mom životu, meni je žao što nisam do sada slušao, ali sada hoću slušati. Sad mi je malo postalo jasnije, žao mi je što tako. Sad imam malo veće uši, da čujem. Niko nas onda ne optuže. Ako nas Bog ne optuže, ko nas može optužiti? Koga da se bojimo? Ako Bog koji je mnogo veći, onda se ne bojiš nikoga i ničega. Ako imamo mir u stres, da bi imali mir u stresu, moramo imati taj mir u duši. A mir u duši, opet kažem samo, ako imamo mir s Bogom, onda ćemo imati i mir u duši. I bit će mir u nama. A Isus je baš spomenuo taj mir i kaže da je to jedan poseban mir. Mir vam ostavljam, mir svoj dajem vam, ne dajem vam ga kao što svet daje. Da se ne plaši srce baš i da se ne boji. To je jedan stalan mir koji će imati posljedicu da se ne plašiš i da se ne bojiš. Što je god bilo. I kad bio stres, to neće tebe tako, kako se to kaže, neće te to maknuti sa temelja. Češ biti smiren. I koliko košta taj mir? Evo ja sam to preračunala. U makedonskim dinarima toliko košta, ali sam dala i srpske dinare zato što je to manja valuta, a opet 0 košta. Taj mir je gratis. Nije gratis. Šta košta samo da prihvatiš Isusa kao putnika, a da izbaciš ono smeće što je onako te vuče dole. I toliko košta da baciš smeće i da prihvatiš Isusa, a pare ništa ti ne košta. A kako ćemo dobiti taj mir? Tako što ga primimo kao našeg najboljeg prijatelja, najdražeg suputnika i Gospoda i onda smo dobili sve. Što god da bilo
koje ne možeš kupiti parama, nikakvim dinarima, eurima, ni onim engleskim funtama. I slijedi jedna pisma. Želim otkrati jednu pjesmu koja je baš vezana s onaj događaj kada je Isus bio, kada on kazao Oluji, nemoj da vičeš, i valima da se smire. Dok gledam zapenjeni val, što jako udara lađom, ja Isusa se setim tam, na Galilejskom moru. Oni nas spavale, kad i Oluja, i smrt kad prijeti silom svom, i sami tu vida. Tužno kad se probudiš na moru dubokom tamnom i kad u lađi ti si sam na moru olujnom, kad gledaš okolo je pustinja i strahota. I
more. Sigurno vreme. A sad je vreme za osveženje malo. Jedan jednostavan hlebčić zato što je jednostavni život i bolje i jedna čaša čaja od melise koji nas smiruje, tako da imamo mir. A ovaj hleb, to je znak da neće nam ništa paliti u životu, ali je samo hleb, nisu to nešto kolači. Zato što ovaj život dovoljno i hleb. Imat ćemo hranu, ali kad imaš mir i hleb je super, super. Evo, možemo zajedno da krećemo u ovaj prostor, možete da se obučete dobro, da se, ako vam je malo zima, zato što to nema